Shalom. Mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. I ja pe kita ringan. Seh paksana kita nikapken pusuhta guna erPA minggu enda, sope si benaken mari ras kita ertoto. Pujin man bandu, o Dibata kami, Dibata si hadir i bas perdalanen kegeluhen kami, Dibata si negu-negu kami, mpengasup kami ndalanisa. Keleng ate Tuhan, em si nanami kami bas tep-tep paksa i bas kerina kecibal geluh kami. Dingen erpengendes kami katawari paksa pe, o Tuhan kami, ku bas keleng atendu. E maka ngguru kami tetap erlajar nandangi katandu, enda tole mpengasup kami guna ndalani kegeluhen kami. Kentisik oge kami, renungken kami kesahndu si badia, nemani kami, ngajari kami i ja pe kami ringan ipersadakenndu arah katandu enda. Kemahenndu enda pe pengasup guna ngidah sura-sura Tuhan arah kerina berita si ialoken kami. Bas gelarndu Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Ya, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda metode PA-nta meditasi. I bas PA-nta kari, silakokenlah enda alu tep-tep paksa langkah-langkah si enggo iaturken, tapi kentisik gelah erbagesna kita nggejapken uga Tuhan pekena-kena geluhta i bas paksa-paksa si la bagi ukurta kin pe. Arah kata enda iogeken dingen iberitaken man banta. Kejadin 50 ayat 15 seh 21, enda bahanna alu tema mpetetap ukur. Iogeken kami jenda nari. Ipetetap Jusup ukur senina-seninana. Kenca bapana enggo mate, nina senina-senina Jusup, "Sapih-sapih ia. Uga pagi jadina adi segat denga ate Jusup man banta, janah erbalas ia man banta erkiteken kerina kejahaten si ibahan kita man bana." E maka ipesehna sada tenah man Jusup nina, "Ope denga bapanta mate, isuruhna kami mindo man bandu bagenda. Alemilah salah senina-seninandu asum ibahanna nai si la mehuli man bandu. Erkiteken si e mindo kami gelah ialemindu salah si enggo ibahan kami man bandu. Kami enda kap suruh-suruhen Dibata si isembah bapandu." Tangis Jusup tupung ialokenna tenah enda. Dungna senina-seninana e jine reh, erjimpuh i adep-adepen Jusup nina, "Kami enda reh jadi budakndu." Tapi nina Jusup man kalak enda, "Ola mbiar, labo banci aku jadi gancih Dibata ngukum kalak. Jahat sura-surandu man bangku, tapi enggo isalihken Dibata e jadi si mehuli, gelah arah e banci iselamatken Dibata kesah nterem kalak si nggeluh denga genduari. E maka, ola pada sitik pe kam mbiar, aku mpekena-kena kam ras anak-anakndu." Dage alu kata si melias e ipetetap Jusup mulihi ukur senina-seninana seh maka malem atena kerina. I jenda sehna. Ya. Kekelengen ni Tuhan, senina-senina Moria, alu sada penungkunen. Lit nge genduari bas pusuhta nembeh ateta kalak. Ada dendam, lit elem-elem. Ntah sape, sigejap nge lit nge ukur kalak kitik man banta, nembeh ate kalak man banta. Ya, enda dua sisi si memang harus terus lit bas kegeluhenta. Uga kita menilai nggejapken kalak si deban i bas dirinta, bage pe tentunya orang juga punya sikap man banta. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus luar biasa. Ternyata perbuatan di masa lalu, kai pernah silakoken i bas paksa si nai, e mbelin kal mempengaruhi cara rukurta dingen pusuhta pe. E lit base, hati kecil kita terus berbicara. Maka megati sikataken, ya, Mungkin banci ibiari awihta kita akan kesalahan masa lalu. Banci si inget e lalap. Amin lit kang kalak lupa minter ma bage. Lo itehsa lit banna salah man kalak umpamana. Ya. Arah kegeluhen Jusup ras senina-seninana, ibabai kita ku bas sada topik membangun perdamaian. Uga kita ngasup menjembatani ngidah perubaten la siangkan konflik e pasti tetap lit bas geluhta. Bas sangkep geluhta, pertemanenta, i bas jabunta, lit e. Uga isi pusuh, nembeh ate, elem-elem pe tidak akan membuat hidup kita bahagia. La banci bahagia orang yang hidup di dalam dendam. Endam si jadi i bas Jusup ras senina-seninana. Singkat cerita, kalak enda enggo ringan i Mesir, janah Jakup bapana enggo mate. I bas kenca bapana enggo mate, lit turah kebiaren nandangi senina-seninana, senina Jusup ku Jusup, mengingat masa lalu, perbuatan, perbahanenna nai man Jusup. Engkap dikune kalak la mehuli perbahanenna. Minter ingetna e, janah lit kebiaren. E maka iturikenna arah pustaka enda ndai, banna tenah man Jusup, gelah la kal itaktaki Jusup perbahanannya di masa lalu. Adina itaktaki Jusup e, kernep nge, lanai lit masa depan, sebab ia ringan i bas tanah asing, i tanah Mesir, janah Jusup di situ penguasanya. Kemungkinan Jusup menindas, mpelawes ia, mbelin kal. Kebiaren si e ercakap-cakap bas ukurna kerina, maka lit tindakan aksi. Dahina katakenna Jusup, "Bagenda marenda tenah bapa. La ngenca tenah ndai." Tapi ia reh ndahi Jusup, erjimpuh, "Jadiken kami suruh-suruhenndu, kami enda suruh-suruhenndu." Bagem ia, versi e dari pihak senina-senina Jusup. Bagaimana dari sisi Jusup? Ceda kal pusuhna. Bage kal kelengna ateku seninaku e, labo erkiteken bapaku saja marenda lit denga. Tapi bagem perseninan e keleng ate e. Kenapa dia meragukan diriku? Apakah lasam perbahanenku si mehuli si dekah enda maka la ia tek? Banci saja e si lit bas ukur Jusup. E maka ngerana ia man senina-seninana. Ola mbiar, labo banci aku jadi gancih Dibata guna ngukum kalak. Ertina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kai si muncul i bas ukur Jusup, uga karakter si Jusup, uga Jusup mpetetap ukur senina-seninana arah kata-kata si ibelaskenna e luar biasa. Jadi, Jusup mpetetap ukur senina-seninana alu melihat kinitekenna bahwasanya geluh enda ada dalam rancangan Tuhan. Lit pe ukurndu jahat, lit ukur kalak jahat, irancangndu pe si jahat, kalau Tuhan tidak berkenan, tidak akan pernah jadi. Em si pertama igejapken Jusup. Si peduaken, kerina si jadi e amin pe jahat man bana, menyakitkan hatinya, membuat hidupnya terpuruk, Tuhan punya rancangan indah dalam perjalanan hidupnya. Em si ate Jusup iturikenna. Idahna masa depan. Lit sura-sura Dibata maka banci enda jadi. Kai e? Gelahna bas paksa si enggo inanamina e, Tuhan menyelamatkan banyak orang. Erkiteken leben Jusup seh Mesir guna nikapken ingan fasilitas man keluarga besarna. Em si idah Jusup alu mata kinitekenna. Erkiteken si e, lanai lit dalanna guna mpebelin dendam, elem-elem, menghitung kesalahan, membalas kesakitannya di masa lalu, la e ilakokenna. La lit sitik pe elem-elem i bas pusuhna. Hati Jusup sungguh bersih. Igejapna Tuhan merancang hidupnya. La sitik pe perbahanen senina-senina ndai membuat dia seperti itu. Ana istilah si genduari la iarnahko, bagem kira-kira. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Jusup rukur alu kacamata positif, rukur mehuli, bersih. La lit dendam, la lit elem-elem. Tek ia maka Dibata si merancang geluhna. La ipeliharana akar pahit, dendam, sedih. Em si isilahina. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, uga maka banci kalak berdamai dengan dirinya, berdamai dengan orang yang menyakitinya, enda ndai si ipeturahna i bas dirina. Termasuk la ia ngenehen dingen pebelin-belin masa lalu. Masa lalu itu tidak bisa dilupakan, tah pe itu bagian dari perjalanan sejarah geluhta. Tapi la ia fokus ku je kai si enggo jadi nai, tapi dia fokus ke depan, ke masa depan. Uga maka geluh enda reh ulina. Uga maka, ya, kesakitan, penderitaan di masa lalu tidak terulang. La ngenca guna dirina, tapi guna kalak si deban. Em kap ukur si mehuli. Kejahatan orang lain dibalas dengan kebaikan. Alu keleng ate, maka ma megati lit belas-belas. Ana lit kalak mehuli perbahanenna man banta, tapi perbahanenta la mehuli man bana, kejahatan gelarnya. Perbuatan orang baik kita balas dengan yang jahat. Kejahatan e gelarna. Perbahanen kalak si mehuli, erkiteken mehuli kal ia, e maka mehuli ka aku man bana. La ngena jahat, nda ia banci ka aku jahat, erbalas-balas. Memang manusiawi kal enda. Jadi perbahanen si membalas kebaikan dengan kebaikan, perbahanen, ya, manusiawi. Kalak jahat pe bage perbahanenna. Tapi lit kalak erbahan jahat man banta, erbahan jahat man si Jusup, ibalikkenna, iulihkenna alu keleng ate si luar biasa. Itulah karakter orang yang percaya akan rancangan Tuhan dalam hidupnya. Yang kita aminkan dalam konteks kegeluhenta Moria genduari enda, perbahanen kalak Kristen, Kristiani itu. Payo. Adi nanai lit berdamai, membangun perdamaian, purpur sage nina. Aku kuri-kuri, kai nge bahasa purpur sage janari nge? Sage nina salah benih yang kecil dan ringan, e melukah kal terbangken angin. Ana purpur ningen e mengibas-ngibaskan, menerbangkan bage. Jadi banci membuang, menerbangkan benih ndai dalam arti kata, lanai ngiani pusuhta, berdamai, menyelesaikannya dengan diri kita, seh kita membangun perdamaian dengan orang lain, bagem kira-kira, bagem purpur sage enda. Jadi, orang yang mampu menerima, ngaloken kai pe si jadi bas geluhna alu lapang dada dan mengimaninya itu adalah rancangan Tuhan, kalak si bage ngenca ngasup berdamai i bas geluhna. Kalak si erkeleng ate, la atena erbalas akan masa lalu penderitaannya, gelah inanami kalak si deban. Adi banci, kai si kunanami e, si mesera e, si mesui e, la inanami kalak si deban. Berusaha ia, berjuang dia. Bagem kira-kira biak-biak orang yang mau berdamai dan membangun perdamaian, menyelesaikan konflik. Idungina e. Bagem si Jusup, idungina e alu kata-kata si melias, em de si kataken i bas teks enda, alu kata si melias, ipetetapna mulihi ukur senina-seninana, seh maka malem atena kerina. Karena kemalemen ate la banci sada-sada pihak saja. Kerina ermalem ate, Jusup malem atena rikut ras senina-seninana. Itulah kehidupan orang-orang yang berbahagia. Berbahagia itu tidak dapat dinikmati, diterima begitu saja, tapi lit perjuangan, lit kengasupen, menyelesaikan persoalan entah pe dendam, entah pe luka pribadinya dengan berserah kepada Tuhan dan menyelesaikannya dengan orang lain. Bagem kalak si banci berbahagia, tidak diikat masa lalunya, tidak diikat kesakitannya, tapi idungina persoalanna, mata kinitekennya hanya menatap kepada Tuhan dan mempercayakan hidupnya dalam rancangan Tuhan. Em tujunta arah PA minggu enda ngidah usaha Jusup ras senina-seninana ngaku salah, erbahan perdamaian. lit i je turah penyesalan. Janah bas penyesalan e idungina alu berdamai, berpelukan. Dung kerinana. Pang ngakuken kesalahen janah nggit ngalemi kesalahen kalak dingen nggit jadi benang penjarumi. Ya. Ola kalak ngenca siharapken mau meminta maaf, ngaku kesalahen, kita pe, mari kita mulai dari diri kita. Sibenaken i bas dirinta. La ngenca mengaku salah di hadapan Tuhan, menyelesaikannya dengan Tuhan, mohon pengampunan Tuhan, man kalak si deban pe perlu nge kita. Ola kera siakap kitik dirinta. Dikune kita ngaku salah, lang. Tapi bagem kita menjembatani, membangun perdamaian ras kalak si deban. La ngenca antara kita ras kalak si deban, tapi di antara orang lain pe. Bagaimana kehadiran kita? Jadi benang penjarumi nina. Jadi benang si njarumi, mempersadaken si dua pihak si terlepas, bukan menjadi gunting yang tajam yang memisahkan. Perlu kal sihindari, Moria. Jadi, gendek enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tapi enda tole uga kita menanamkannya dalam hati dan pikiran kita menjadi pendamai-pendamai yang luar biasa. Seh makana, walau bagaimanapun masa lalu kita, kita berbahagia di masa kini dan masa yang akan datang. Mari selesaikan persoalan-persoalan kita. Elem-elem bas pusuhta dikune lit, la saja antara kita ras perbulangen, antara kita ras anakta, ntah anakta pe ku kita. Kita sapih-sapih Moria, sangkep nggeluhta, ntah teman-temanta erdahin. Mungkin tanpa sadar kita ada kata yang terucapkan yang menyakiti hatinya. Arah bahan PA minggu enda, bertambahlah perdamaian di antara kita, dan bertambah bahagia kita menikmati kesempatan hidup yang Tuhan berikan. Petetap ukur senina dingen turangta. Benaken alu tetap ukurta ngaloken keleng ate Dibata. Mari i bas metode meditasi perlahan kita renungkan kerna geluhta ras sekelewetta. Dame pusuhku, dame pusuhndu, dame sikerajangenta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo icidahken Jusup usihen man kami. Uga ia nggejapken rancangan Tuhan dalam hidupnya. Prestasi puncak kesuksesan si idatkenna adalah sesuatu yang Tuhan siapkan guna geluh kalak si nterem. Banci saja kami bagi senina-senina Jusup, lit kebiaren aru ate, tapi alu pangna kami ngaku salah, nggit kami erdame ras kalak si deban. Bagi Tuhan enggo mperdameken kami ras Kam, bage me Tuhan pengasup kami erdame ras sapih-sapih kami, alu ngasup ngakuken salah dingen ngalemi salah sada ras si debanna. Enda kami, pusuh kami, KesahNdu si Badia ngianisa, dame sikerajangen kami bas gelar Yesus Kristus. Ulu perdamen kami enggo ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, selamat bermeditasi, damailah hati kita. Bujur.